tête levée vers cette petite fenêtre en regardant les étoiles, la lune ou ces nuages qui flottent dans le ciel avec une apparence de coton me rappellent le temps qui passe. Il me détruit intérieurement. Il me détruit moi, mais surtout mon délicieux petit cœur rempli de ridicules souffrances, qui, en se retrouvant, forme de gigantesques microbes. Il me détruit, il me détruit, il me détruit jusqu'à plus de souffle, il me saccagera jusqu'à la fin de ma vie. Alors je continue. Je poursuis l'aventure de mes pupilles au bord des larmes, que zigzaguent entre les oiseaux et les nuages, pour apercevoir le peu de bleu du ciel qu'il nous reste. Je réfléchis tout et de n'importe quoi. Ma mémoire passe de l'amélioration de la nature au déchet de l'être humain. La nullité absolue. Je ne peux guère une minute cesser de me dire que ma vie est une erreur supplémentaire d'une partie inconnue de notre nature, une partie impossible d'accès aux personnes bien. La Terre n'est rien d'autre qu'un petit excrément au milieu d'un espace infini. Une terre piétinée par des milliards de pollueurs, des microbes mesquins qui détruisent chacun de leurs colocataires terriens. Je ne dois pas être utile ici, parmi ces personnes bienheureuses. Le ciel se dégage, de voir sa clarté étonnante se refléter sur le lac féerique. Il manque dans ce cadre juste deux signes, formant un joli petit cœur et un garçon d'une beauté et sincérité à couper le souffle, pour que le moment soit inoubliable, mais la solitude l'emporte à nouveau. Même avec des milliers de rayons de soleil majestueux, sans la personne la plus chère à mes yeux, parmi les 7 milliards qui résident sur Terre, je ne peux sourire. Au contraire, j'ai de plus en plus l'envie d'apercevoir son visage. Je crains qu'une personne peut changer un sourire s'il est sincère. Je m'envahis de tristesse qui, elle, prend le dessus sur la force. Je tombe très bas. Je ne tombe pas au sol, mais dans un sommeil sur ma branche d'arbre favorite. Je m'effondre dans un immonde cauchemar, le moment où je suis comme un oiseau en cage, tel un poussin qui ne peut s'éloigner, semblable à un merveilleux papillon d'été. Eh ben, il est arrivé. Malgré ma peur de vivre sans compter, je désire au plus profond de mon cœur faire de mes poumons une usine à air pur. Vous imaginez, vous, avoir une liberté, faire d'un monde de naïveté une planète de gaieté, pouvoir voler, aller où bon me semble. Tant de choses improbables, malgré tout si extraordinaires. Pourquoi ça ne pourrait pas être à mon tour de pouvoir profiter, être fardé, naïf, la terre serait à mes pieds. Souvent le moyen d'être accepté sans effort est le physique qui nous recouvre de la tête aux orteils, soit que l'on ait décidé de notre apparence. Moi, je n'ai pas à me plaindre au niveau beauté. Sauf que moi, je suis comme chaque humain. J'en ai jamais assez. Certains ne l'avoueront pas, mais ils le pensent, et essaient juste de s'auto-persuader le contraire. Alors voilà, on a tous nos petits défauts, mais on trouve rarement mieux ceux des autres que les nôtres. Je fais partie des événements qui répètent souvent en boucle la première chose qui leur vient à l'esprit. Alors vous moquez de moi et perdez votre temps. Vous ne me ferez pas changer, et le monde est rempli d'erreurs dans mon genre. Il est trop tard, messieurs, pour tous les éliminer. Encore une fois, pardon. Pardon, maman. Pardon d'être comme tous ceux de mon âge. Pardon d'être humaine. Pardon, mais merci. Merci, papa, de m'avoir ouvert les yeux.